yes! tagli e pesce in cana primo lago di castelgandolfo lago di castelgandolfo bello spinnerbait colpisce ancora vieni yes yes spinnerbait colpisce ancora lago di castelgandolfo che emozione cazzo porco due bello bello mezzo chilo penso spinnerbait colpisce ragazzi ragazzi miei vediamo quanto pesa andiamo a un chile diciassette olè bene un chile diciotto diciassette perfetto subito via che pieno di uova questo vai chicco olè